Nú ætlum við að halda áfram með kaflan almennbrot og prósent og nú ætlum við að skoða hvernig prósent, almennbrot og tugabrot tengjast. Hér erum við með töflu þar sem við erum með almennbrot, tugabrot og prósent. Það er að skrifa hvaða tölu sem er sem almennbrot, sem tugabrot og sem prósent. Og þetta tengist þannig að tugabrotið er tala sem er eins og við sjáum hérna 0,3, sem það er komma eitthvað. Og 1 tíundi er ef við tökum einn heilan og deilum í hann með 10. Og þá fáum við 0,1. Og 1 tíundi er, það semst í prósentunum er alltaf að vinna með hvað er það mörg frá hundraði. Mörg, semst, og 1 tíundi af hundraði eru 10. 0,3 eru þá 3 tíundu. Ég gæti líka skrifa þetta sem 30 hundruðustu. Ég hefði ekki áðan geta skrifa þetta sem 10 hundruðustu. Og þá fáum við prósentin beint, sámet eru 30 prósentin. Ég leiður komið hundruðustu hlut og þá er prósentin bara klárt hérna upp á strikinu. 40% eru þá 40 hundruðustu sem er þetta skrifa sem 4 tíundu líka, sem er þetta stytta svo niður í 2/5. Við erum ekki að því hér. Tugabrotið er þá 0,4. 36 hundruðustu eru þá 0,36 og 36%. Og passa okkur að fara rétt með kommunar því að hér stendur 0,4. Við megum alveg skrifa þetta sem 0,40. Ef að þeir eru í vandræði með kommuna þá getur borgað sig að gera það bara. 0,99 eru 99 hundruðustu og 99%. 7% og nú þurfum við að passa okkur. Það er ekki 0,7 því það er 70%. 0,07 sem eru 7 hundruðustu. Lengdu brotin og skráðu sem prósent. Þegar við þá þurfum við að lengja upp í þannig að það sé 100 hér. Og þá þarf ég að lengja með tveimur hér. 40 hundruðustu eru 40%. Með hverju þarf ég að lengja hér? Jú, ég vil fá 100 undirstriki. Þá þarf ég að lengja með fjórum. Þá fæ ég 4 hundruðustu sem eru 4%. Hér þarf ég að lengja með þess að fá 100, þá þarf ég lengi með 50, ég fæ 50 hundruðustu sem eru 50%, hérna lengi ég með 20, 40 hundruðustu það eru 40% og lengra var það ekki.